Hai guys, welcome to my YouTube channel. Kali ini aku mau bikin mini vlog edisi keseharian lagi, unboxing paket yang paling aku tunggu-tunggu, yaitu ini dia. Sebenarnya ini bukan paket sih, tapi lihat kayak kresek, tapi isinya cabai rawit. Tapi sebelum itu aku mau kenalin diri aku dulu. Tadang, ada di bawah. Dan sebelum kalian nonton video ini, jangan lupa di subscribe. Ini dia guys tandanya. Langsung aja kita bercanda buka guys. Mari kita buka. Sesuai yang ada di thumbnail, pasti kalian tahu sendalnya kayak gimana. Oh my god, bagus banget sendalnya. Bahannya juga bagus banget. Ini tuh kayak bulu-bulu gitu guys. Tuh. Ini tuh dari Lesa guys. Lesa. Nih ukuran tuh nih. Ukuran 35. Ukuran 35. Lihat bagus banget. Belakangnya juga apa ya? Bagus banget. Aku suka. Pinggirnya juga elegan. Tuh. Enak juga dipakainya. Apa ya ini? Nggak tahu sih. Tuh. Coba kita cek yang satu lagi, barangkali ada yang lecet ya. Nah, kayak gini. Coba kita lihat dulu. Sejauh ini nggak ada sih. Ini tuh kayak gini guys, tuh kayak gini. Aku mau cobain dulu kayaknya. Cobain. Nah, jadi itu dia yang aku udah kasih spill kayak gini sendalnya. Dan makasih yang udah nonton. Dan bye-bye semuanya. Lap sekaban. Ngomong-ngomong, nanti aku bikin video lebaran kalau ada ya waktunya. Terus kalau memori akunya nggak penuh gitu. Bye-bye. Lap sekaban.